Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны еиҟәша аусзуҩцәа ареспублика абжьаратә ҵараиурҭақәа рҵаҩцәа рзы атранспорт мҩақәа рҟны ахымҩаԥгашьа аԥҟарақәа ирызку апрофилактика ҵарадырратә программа аларҵәара иалагеит. Ахәыҷқәа аихамҩатә транспорт аҟны ишәарҭадоу рхымҩаԥгашьа иазку аинформациатә буклетқәа, ахәыҷқәа идеилнаркаауеит аихамҩа цәаҳәақәа реимдара асистема зеиԥшроу, насгьы ахымҩаԥгашьа аԥҟарақәа. Зегьы ирдыруазар ауп аихамҩатә транспорт ари акыр ашәарҭара зцу акәны ишыҟоу, уи ахархәара азҭо атәылауаҩ ихатә шәарҭадаразы ишьақәыргылоу аԥҟарақәа дрықәныҟәалар ауп. Аҵара шықәс иалагӡаны ареспублика ашколқәа рҟны ҵакыра дгьыла урҭ ирзааигәоу аихамҩатә обиектқәа ахьыҟоу Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны аиҟәша аусзуҩцәа лассы-лассы аҵарадырратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡалоит аихамҩа аихҵәараан аԥҟарақәеи ашәарҭадаразы ахымҩаԥгашьеи аҵаҩцәа реилыркааразы. Аихамҩа ари хәмарырҭа ҭыԥым, ашәарҭара ду зцу ҭыԥны иҟоуп. Убри аҟынтә ашкол хәыҷқәа аихамҩатә транспорт аусушьа рзеиҭарҳәоит, насгьы уи ааигәа аҟазаараан ахатә шәарҭадаразы иҟаҵатәу рарҳәоит.